Bagi kalian sekarang yang sedang batuk berdahak, bisa dicoba cara ini, yaitu dengan menggunakan daun sirih. Bagaimana caranya? Silakan simak video ini sampai selesai. Bismillah, semoga kita selalu diberikan kesehatan dan kesuksesan. Hari ini saya akan membahas manfaat daun sirih untuk menyembuhkan batuk berdahak. Batuk berdahak biasanya sangat gatal di tenggorokan, apalagi saat malam hari. Dan apabila kalian tidak menemukan obat di rumah, sementara di belakang rumah atau di depan rumah ada tanaman sirih, kalian bisa memanfaatkan daun sirih untuk mengobati batuk berdahak. Caranya sangat mudah sekali. Kalian ambil beberapa lembar daun sirih. Setelah itu kalian kukus. Anggaplah 3 lembar. Kalian ambil 3 lembar daun sirih lalu dikukus sekitar 5 menit. Kemudian setelah selesai dikukus, lalu saat mau tidur, kalian oles dada kalian dengan minyak kayu putih atau minyak telon. Setelah itu kalian tempelkan kukusan daun sirih tadi di dada sebanyak 3 lembar yang kalian kukus tadi. Kenapa menempelnya di dada, tidak diminum? Karena menurut penelitian, penyebab batuk berdahak adalah tertutupnya paru-paru yang mempengaruhi pernapasan kita. Disitulah makanya saat kita menempelkan daun sirih yang dikukus tadi di dada untuk supaya meresap di paru-paru. Dan kandungan yang terkandung di daun sirih jangan direbus, ingat, tapi cukup dikukus. Karena dikukus dan direbus itu berbeda. Jangan lupa like, komen, dan share-nya, terutama subscribe, agar apabila saya mengunggah video berikutnya kalian bisa mendapatkan notifikasi. Sepertinya cukup sekian dulu pembahasan kali ini. Semoga bisa menambah pengetahuan kalian tentang manfaat daun sirih. Saya ucapkan terima kasih.